CJRS 1650 AM Montréal vous présente La culture juive enchantée avec Hélène Engel. Voici votre animatrice, Hélène Engel. Bonjour à tous, shalom les koulam. Aujourd'hui, l'émission La culture juive enchantée va vous parler de Théodore Bickel. C'est lui qui m'a donné envie de chanter, et de chanter ce que je chante, c'est-à-dire des chansons folkloriques de tous les pays, et particulièrement de la tradition juive, et des chansons politiquement engagées. Il n'était pas connu en France. C'est ma grand-mère qui nous ramenait ses disques des États-Unis, et cela a une influence majeure sur moi. J'ai appris toutes les chansons, de tous les albums qu'on avait, dans toutes les langues où il les chantait, il y en avait 21. Peu importait la langue, je copiais d'oreille, et je me demande encore comment ça se fait que la petite gamine que j'étais ait été touchée comme ça, aussi jeune. Qu'est-ce que je percevais qui était si important? Théodore Bickel est décédé il y a 2 ans et nous a laissé un dernier enregistrement qui est très touchant, qui s'intitule « While I'm Here », qui signifie « Tant que je suis encore là ». C'est un double album. Sur un CD, il raconte des épisodes de sa vie et sur l'autre, il chante des chansons marquantes pour lui. Dans cette émission, nous allons suivre son parcours de vie en l'illustrant avec des chansons de son 2e CD. Et bien qu'il s'exprime dans un anglais très simple et direct et qu'il articule très bien, je vais traduire et vous raconter ce qu'il dit dans le 1er CD. Mais commençons par écouter sa voix dans la chanson des Milnerstern, Les larmes du meunier, une chanson yiddish composée par Mark Markovitch Warszawski, avec une version anglaise de Théodore Bickel. Il a enregistré cette version en 2014, à l'âge de 90 ans, et vous allez voir sa voix. Wie viel Jahren seinen verfahren, sind ich bin a Milner Otador. Die Räder drehen sich, die Jahren gehen sich. Ich bin schon alt und greis und grau. Die Räder drehen sich, die Jahren gehen sich. Ich bin schon alt und greis und grau. It's been so long now, so very long now, I've been a miller every day. The wheels are spinning fast as all the years run past, and I have grown so old and gray. Now they will chase me, they will displace me, the mill will never be the same. The wheels are spinning fast as all the years run past, without an end and without aim. Where will I live now? Will strangers give now the help that came from only you? The wheels are spinning fast as all the years run past, and as they go, so goes the Jew. Wer wird mich scheunen, wer will ich wohnen? Ich bin schon alt, ich bin schon müde. Die Räder drehen sich, die Jahren gehen sich, und euch mit sie geht euch der Jid. Die Räder drehen sich, die Jahren gehen sich, euch mit sie geht euch der Jid.
c'était Dem Milnerstern par Theodor Bickel. Alors Theodor Bickel était un chanteur et un acteur américain. Il est né le 2 mai 1924 à Vienne, en Autriche, et mort le 21 juillet 2015 à Los Angeles, en Californie, aux États-Unis. Il raconte l'origine de son nom sur la première page du CD numéro 1, et je suis particulièrement sensible à cette histoire car elle offre un autre éclairage d'une partie de mon histoire familiale. À la fin du XVIIIe siècle, si je ne m'abuse, les Juifs de l'Empire austro-hongrois ont été contraints de prendre des noms de famille. Dans la légende de ma famille, ils avaient déjà des noms de famille juifs du genre Lévi et Cohen, mais ils ont dû acheter des noms à consonance austro-hongroise, ce qui fait que ma famille a pris le nom de Engel. Bickel raconte l'histoire qu'il y a eu déjà avant. Il dit que les Juifs n'avaient pas de nom de famille et s'appelaient Yossel le boucher ou David le laitier et qu'ils ont dû prendre un nom. Sa famille étant des Cohen, l'ancêtre de Bickel aurait dû choisir Cohen, mais il y en avait déjà 2 avec ce nom-là dans le village. Alors il a ouvert la Bible au hasard et posé son doigt sur une page au petit bonheur la chance et il est tombé sur la phrase « Bene Israël kedoshim la Adonai » qui signifie en gros « Les enfants d'Israël sont sacrés aux yeux de Dieu ». En prenant la première lettre de chaque mot, Bet, Yud, Kuf, Lamed, on obtient l'acronyme Bickel. Nos 2 histoires donc ne sont pas contradictoires, elles sont l'une dans la suite de l'autre. Dans un premier temps, on a forcé les Juifs à prendre un nom, puis on les a forcés à germaniser ce nom, chaque fois moyennant finance. Comme bien sûr il fallait acheter le nom germanisé, si on avait beaucoup d'argent, on pouvait s'appeler Goldberg, qui signifie montagne d'or. Et puis si on en avait un peu moins, on s'appellerait Goldstein, qui signifie pierre d'or. Et si on était modeste, ça pouvait être Apfelbaum, qui signifie pommier. Et si on était totalement fauché, on pouvait se retrouver avec de très vilains noms comme Schwarzkopf, qui veut dire tête noire. Ensuite, Theodor Bickel parle de son enfance et comment sa famille a émigré en Israël juste à temps. Il raconte une très jolie anecdote sur sa grand-mère. Juste avant leur départ pour la Palestine, les nazis avaient déjà commencé à ramasser tous les biens des Juifs et les avaient entreposés dans un hangar quelque part à Vienne. Son père, sa mère et lui sont partis sans rien donc, et la grand-mère est allée tous les jours devant le hangar, s'est assise là et a commencé à pleurer et à réclamer. Elle a tellement cassé les pieds à l'officier allemand responsable des hangars qu'il a fini par dire « Donnez-lui ce qu'elle veut, mais je ne veux plus la voir !» Donc, les Bickel ont reçu leurs meubles en Palestine, envoyés par la poste allemande. Douce ironie. La grand-mère en question devait être un sacré numéro d'ailleurs. Il raconte aussi comment il lui a téléphoné un jour pour savoir comment elle allait. Et elle a répondu « Oh, pas bien, cette nuit je me suis réveillée 5 fois. 5 fois. Et jamais je n'ai pu me rendormir. » Devant une logique imparable comme celle-là, je comprends que l'officier allemand a compris qu'il n'aurait pas le dessus. Alors arrivé en Palestine, Theodor Bickel s'est dit qu'il allait aider le pays, et donc, puisque le pays avait besoin d'agriculteurs, il allait apprendre les métiers de la terre. Il a été dans un kibboutz et commencé à apprendre tout ce qu'il fallait. Mais il détestait ça. L'élevage, l'agriculture, c'était pas pour lui. Alors, au bout d'un certain temps, il se retrouvait à chanter les joies de la vie rurale et célébrait en chansons les choses qu'il détestait faire. Alors le kibboutz l'a envoyé à un stage pour former des animateurs pour les activités culturelles. Et là, Bickel a passé quelques jours avec des metteurs en scène, des comédiens, des techniciens, et il a compris que c'était le théâtre, son domaine. Alors dans le morceau qu'on va entendre maintenant, Die Misinke ausgegeben, qui signifie « On vient de donner la petite dernière en mariage », on entend combien pour lui théâtre et musique sont liés. Today, my youngest is getting married. We'll sing and dance and celebrate. Hey! Her besser, die Rod magresser, Groß hat mir Gott gemacht, Glück hat mir gebracht, Hullet Kinder ganze Nacht, die Misinke ausgegeben, Today I'm a king, my wife is a queen, and our daughter is getting married. Starker, freilich, du die Malki, der Melech, ai, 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 ich allein,
hab mit meine Augen gesehen, wie Gott ist mich Matzliach gewesen, die Mesinke uns gegeben, die Mesinke uns gegeben. What? Are you asleep or are you playing? Tear the strings in two. Yeah, that's it, that's it. Ah! Etzig, spitzig, was schweigst du mitten schmitzig? Auf die Klitschmalgeber gescheit, sie spielen, seht sie schluchzen, seht, reißt es drin aus alle, seht, die Mesinke euch gegeben, die Mesinke euch gegeben. And look at Grandma dancing. What a pleasure to see. Isaac Mazik, the Bobby Gator Kazik, can I horizate or say, visit to pit, visit trade. Oh, ja, Simche, oh, ja, frei, die Mesinke euch gegeben, die Mesinke euch gegeben. And here come the beggars. For them, best wine, the best food. Come, my daughter, give me a kiss. You're getting married. Motor Schimmen, der Reise nun gekommen. Stell vor dem schönsten Tisch, teure Weine, teure Fisch. Komm, mein Tochter, gib mir a Kiss. Die Mesinke euch gegeben, die Mesinke euch gegeben. C'était Die Mesinke euch gegeben, interprété par Theodor Bickel. Au retour de son stage, quand Theodor Bickel est rentré au kibbutz, il leur a dit « Je suis désolé, je ne peux pas rester là, je dois aller faire du théâtre. » Et il est retourné à Tel Aviv, à étudier, travailler, notamment dans la compagnie Rabima. Il a obtenu un petit rôle dans la pièce Thévier et ses filles et a rapporté fièrement sa première paye à sa mère pour participer aux dépenses de la maison. Petit à petit, il a fait son chemin sur la scène palestinienne, mais il se disait que c'est facile d'être un gros poisson dans une petite flaque d'eau, mais beaucoup plus difficile de l'être dans la mer. Alors il décide de tout lâcher et de partir étudier en Angleterre. En 1945, il s'inscrit à la Britain's Royal Academy of Dramatic Art et fait ses débuts sur la scène de Londres en 1948. Il parle assez peu de ses années en Angleterre, mais il raconte comment les étoiles se sont bien alignées pour lui. Il avait un petit rôle dans la pièce de théâtre de Tennessee Williams, Un tramway nommé Désir, et il a étudié les deux rôles principaux masculins, Stanley Kowalski et Mitch, sur le conseil du metteur en scène. Et voilà que le jour de la première, Stanley Kowalski se foule la cheville et ne peut jouer. C'est ainsi que Bickel se trouve à être le partenaire de Vivien Leigh, et il devient connu et apprécié pour sa capacité à jouer toutes sortes de choses, toutes sortes de rôles et à prendre toutes sortes d'accents. Au cours de sa carrière, il a joué un Arménien, un Polonais, un Bulgare, un Italien et même fait un Russe dans Star Trek, dans The Next Generation, dans l'épisode Family, où il jouait le rôle de Sergei Rozhenko, le père adoptif de Worf. J'aimerais vous faire entendre The Lady is Waiting, qu'il a enregistré sur un album sorti en 69, mais qu'il n'aimait pas particulièrement. Il ne se reconnaissait pas vraiment dans les chansons qui avaient été choisies. Moi, je la trouve très belle, cette chanson. Et sa dernière femme aussi, qu'il avait élue pour être leur chanson, à eux deux. Brighter than neon, reflected on water, the smile of the lady is gracious and warm. Though she's a woman, she laughs like a child at play. And the lady is waiting at the end of my day. Waits at the doorway and says that she loves me and wants me to tell her that I love her too. If I have troubles, I know she will wish them away. And the lady is waiting at the end of my day.
waiting to comfort me if I'm weary, eases my mind. Waiting to comfort me, ready to cheer me, ever so gentle and kind, and kind. Sharing my secrets and wishing my wishes, a whisper of summer is there in her smile, softly reflecting our love in the things that we say. And the lady is waiting at the end of my day. And the lady is waiting at the end of my day. C'était The Lady is Waiting par Theodore Bikel, qui décide en 1954 de quitter Londres pour les États-Unis. Alors pourquoi quitte-t-il l'Angleterre, puisqu'il commence à s'y faire une petite carrière? Il dit que c'est parce qu'il ne s'y est jamais senti chez lui, alors que lorsqu'il est arrivé aux États-Unis, il s'est senti à la maison immédiatement. Alors s'il est passé maître dans l'art d'imiter des accents nationaux en parlant anglais, il a aussi travaillé sa prononciation dans toutes sortes de langues. Ce n'est pas tellement dans sa carrière d'acteur qu'il en récolte les fruits, mais plutôt dans sa carrière de chanteur. Il enregistre des albums de chansons du monde entier. Et si son accent dans les autres langues est comme celui qu'il a en français, c'est vraiment très bien. On ne peut pas le prendre pour un francophone, mais c'est très clair et très compréhensible, jugez-en par vous-même, en écoutant son interprétation de la chanson de Georges Moustaki, « Pourquoi je chante ». Je chante des poèmes que je n'ai pas écrits. Je chante les je t'aime que je n'ai jamais dit. Je chante les révoltes qui m'étouffe parfois, timide ou désinvolte, je les chante à mi-voix. I sing poems of all nations, but rarely my own. I sing love declarations, though I am quite alone. I sing of revolution, which will not make me free. I sing and face a mirror, that face won't sing with me. I sing of the great voyage, though I'm always left behind. I sing of some great courage, which I've often failed to find. I sing of fighting devils, though I'm never brave enough. I sing of drunken rebels, though I never touch the stuff. I sing of the great promise, which nobody will keep,
of a wish for noble dreaming, when there's only dreamless sleep. I sing of desperation, but I've never known despair, of hope and expectation, when there's hardly any there. I sing and I'll keep singing to all who will listen to me, with words that are stinging, as all truth has to be. I make music a measure to tell right from wrong, sharing pain, sharing pleasure, and I'll do it in song. Je chante si je chante, pour qui veut m'écouter. Je chante, je m'invente une autre vérité. Elle me semble utopique, elle existe pourtant. Je la mets en musique pour la dire en chantant. Yes, I'll do it in song. C'était Pourquoi je chante par Théodore Bikel. J'adore une des anecdotes qu'il raconte à propos de son travail d'acteur. Il devait jouer une scène où il apparaissait portant un bébé tigre autour de son cou, façon écharpe. Alors, pour commencer, le metteur en scène a réclamé qu'on fasse venir 2 bébés tigres du Bengale. « Mais pourquoi 2 ?» a demandé la production. « Ça coûte terriblement cher d'en faire venir un seul. Alors 2 ?» Et le metteur en scène a répondu « Oui, mais je veux pouvoir choisir. » Et finalement, ils n'ont fait venir aucun bébé tigre du Bengale, mais ils ont utilisé un bébé lion du zoo, en lui peignant des rayures noires sur le poil. À l'époque, la protection des animaux, c'était pas fort. Et là, le père de Bikel lui a demandé « C'est pas un peu dangereux, ça ?» Alors Bikel lui dit « Mais non, jusque vers 18 mois, les bébés lions sont totalement inoffensifs. » Le père a répondu « Oui, d'accord, toi tu le sais, le metteur en scène le sait, mais est-ce que le lion le sait aussi ?» J'adore. Et ça, c'est une autre des choses que j'aime beaucoup avec Théodore Bikel, c'est son sens de l'humour. Visiblement, en tout cas, sur la foi des anecdotes qu'il raconte, l'humour était monnaie courante dans sa famille et très important dans sa manière de communiquer avec le monde en général. On le voit bien également dans la manière dont il présente et interprète la chanson suivante, Adios Granada. Et pour une fois, je vous laisse sa présentation en anglais. Vous allez l'entendre présenter la chanson. Ensuite, il y a un long passage introductif à la guitare où il fait des espagnolades à la pelle. Ce n'était pas un guitariste hors pair, c'était un chanteur qui s'accompagnait à la guitare et faisait ce qu'il pouvait. Alors tout ce jeu en lui-même était déjà une forme d'humour que son chant poursuit ensuite comme vous allez le constater. Et là, je vous laisse la présentation en anglais parce que c'est vraiment amusant. I must tell you before I do this that nobody can play this stuff unless they are a Spaniard. And nobody can sing it unless they're a gypsy. I, however, am endowed with a certain Spanish gypsy quality called chutzpah.
This is a Spanish gypsy tune called Adios Granada, which means goodbye, Granada. And it's some way to say goodbye to anybody. Adiós, Granada, Granada mía. Adiós, Granada, Granada mía. Como la vería verte más en la mía. Ay, de más pena. Lejos de tu vega y de sitio donde reposa el cuerpo de mi morena. Ay, peina, peinita, peina. Ay, peina, peina, doble peina. Ay, peina, peinita, peina, peinita, peina, doble peina. Ay, de más pena. Vivir lejos de tu vega y de sitio donde reposa el cuerpo de mi morena. Ay, dobla, dobla, dobla. Ay. C'était Adios Granada par Théodore Bikel. Et vous êtes sur Radio Shalom Montréal, hébergé par Radio Gospel, sur 1650 AM, à l'émission La Culture Juive Enchantée, animée par Hélène Engel. Il fait donc ses débuts à Broadway en 1955 et en 1959, il a créé le rôle du capitaine Von Trapp dans la production originale de The Sound of Music, ce qui lui a valu une nomination au Tony. Mais Bikel n'aimait pas ce rôle, parce qu'il trouvait que son talent de chanteur était sous-employé. Alors les compositeurs Rogers et Hammerstein lui ont écrit la chanson Edelweiss, juste pour lui et sa guitare. Et cette chanson était tellement bien faite dans le style du folklore autrichien que bien des gens maintenant pensent que c'est une chanson traditionnelle autrichienne. Et à l'époque aussi, des femmes autrichiennes venues le féliciter après un spectacle lui ont dit qu'elles ont adoré le moment où il a chanté cette chanson, que cela leur rappelait leur pays, et que bien sûr elles chantaient cette chanson quand elles étaient jeunes, dans la langue originale bien sûr, en autrichien. Et ça a bien fait rigoler Bikel. Mais quel beau compliment! Alors je vous propose d'écouter la chanson Edelweiss. Edelweiss, Edelweiss, every morning you greet me, small and white, clean and bright, you look happy to meet me. Blossom of snow, may you bloom and grow forever. Edelweiss, Edelweiss, bless my homeland forever. Edelweiss, Edelweiss, every morning you greet me, small and white, clean and bright, you look happy to meet
greet me. Blossom of snow, may you bloom and grow forever. Edelweiss, bless my homeland forever. C'était Edelweiss, interprété par Theodor Bickel. C'est en 1967 qu'il va commencer à interpréter le rôle de Thévier le laitier dans la comédie musicale Le violon sur le toit. Et c'est un rôle qu'il a adoré, qu'il a joué plus de 2000 fois et où il a été adoré. Ça lui correspondait tellement bien. Il a été essentiellement un acteur dans sa vie professionnelle, mais je l'ai surtout connu, et donc aimé, comme chanteur. Et c'est surtout en tant que chanteur qu'il pouvait s'exprimer vraiment, puisque dans les pièces et les films, il devait suivre le scénario. Pour ses concerts, il pouvait choisir ses chansons, éventuellement en écrire s'il n'en trouvait pas qui exprimaient ce qu'il avait à dire, et des choses à dire, Dieu sait qu'il en avait. Par exemple, encore récemment, lors de l'ouragan Katrina et du désordre monstre qui a suivi, Theodor Bickel a écrit une chanson qu'il a posée sur un air traditionnel et que je vous propose d'entendre, Wasn't That a Mighty Day? I remember one September when storm winds swept the town. The high tide from the ocean, Lord, would water all around. Wasn't that a mighty day? A mighty day. A mighty day, great God, that morning when the storm wind swept the town. There was a seawall there in New Orleans to keep the waters down, but the high tide from the ocean, Lord, would water in the town. Wasn't it a mighty day? A mighty day. A mighty day, great God, that morning when the storm wind swept the town. Well, the mayor warned the people, you better leave this place. But thousands could not leave their homes till death was in their face. The cars, they were all loaded, the rich were leaving town, but the poor were left for the ocean's wrath, and the ocean took them down. Wasn't that a mighty day? A mighty day. A mighty day, great God, that morning when the storm wind swept the town. The waters like some river came rushing to and fro. I saw my father drowning, God, and I watched my mother go. Dear Lord, the poor kept crying, please save us from this fate. When will the rescue come for us? But the rescue came too late. Wasn't that a mighty day? A mighty day. A mighty day, great God, that morning when the storm wind swept the town. Our memories of a year ago are soaked by storm and rain. They said that it would not be long before we're home again. But here we squat in FEMA shacks, no money and no hope. They told us to just hang in there and handed us a rope. Wasn't it a mighty day? A mighty day. A mighty day, great God, that morning when the storm wind swept the town. Now the leaders of our nation, they tell us all is well, but we know that there's a special place reserved for them in hell. They twist and turn forever in the blinding wind and rain, and they only stop for a photo op when they hear this sad refrain. Wasn't it a mighty day? A mighty day. A mighty day, great God, that morning when the storm wind swept the town. Wasn't it a mighty day? A mighty day, a mighty day, great God, that morning when the storm wind swept the town. C'était Wasn't That a Mighty Day, interprété par Theodor Bickel. C'est un enregistrement de 2007. Il avait déjà 83 ans. Et cette chanson ouvre le sujet de Theodor Bickel militant. C'était un homme très engagé politiquement et socialement. Sa famille déjà était des socialistes convaincus et sionistes, partis en Palestine avant le déclenchement de la Seconde Guerre mondiale, et ils allaient là-bas, sauver leur peau bien sûr, mais construire un pays et construire le socialisme. Toute sa vie, Theodor Bickel se positionnera selon ses idéaux, tels que la justice sociale, l'égalité des races, le respect humain et l'amour d'Israël,
Quoique pour ce dernier, ce n'était pas un amour inconditionnel, il aimait le pays de toutes ses forces, il aimait que les Juifs aient un pays, il aimait les Juifs, mais il n'appréciait pas forcément comment Israël était gouverné, ni ses orientations. Alors, comme symbole de cet attachement à Israël, je vous propose d'entendre son interprétation de la très jolie chanson israélienne Erev Shel Shoshanim, le soir des roses. ערב של שושנים נצאנה אל הבוסתן מור בסמים ולבונה לרגלך מפתן ערב של שושנים נצאנה אל הבוסתן מור בסמים ולבונה לרגלך מפתן לילה יורד לאט ורוח שושן נושבה הווה אל חשלך שיר בלט זמר של אהבה לילה יורד לאט ורוח שושן נושבה הווה אל חשלך שיר בלט זמר של אהבה שחר הומה יונה ראשך מלא כללים פיך אל הבוקר שושנה אכתפנו לי שחר הומה יונה ראשך מלא כללים פיך אל הבוקר שושנה אכתפנו לי לילה יורד לאט ורוח שושן נושבה הווה אל חשלך שיר בלט זמר של אהבה לילה יורד לאט ורוח שושן נושבה הווה אל חשלך שיר בלט זמר של אהבה זמר של אהבה C'était Erev Shel Shoshanim interprété par Théodore Bickel. Mais revenons à son aspect militant ou activiste. Il s'est mobilisé pour de nombreuses causes sociopolitiques, entre autres pour le combat des Noirs américains à de nombreuses reprises, et plutôt qu'une longue liste de ces combats, je vous propose d'entendre deux chansons. La première est son interprétation du gospel Oh Freedom, extrait d'un enregistrement de 1965, et la seconde souligne ses tendances socialistes, et c'est une chanson écrite par Abraham Reisen et qu'il a traduite en anglais, Zum Hammerl, la chanson du marteau. Oh, oh, freedom. Oh, oh, freedom. Oh, oh, freedom over me. And before I be a slave, I'll be buried in my grave and go home to my Lord and be free. No
segregation, no segregation over me. And before I be a slave, I be buried in my grave and go home to my Lord and be free. No more jailhouse, no more shackles, no more jailhouse over me. And before I be a slave, I be buried in my grave. Go home to my Lord and be free. Oh, freedom, oh, freedom, oh, freedom over me. And before I be a slave, I be buried in my grave and go home to my Lord and be free. And go home to my Lord and be free. Und du ackerst und du säst, und du fieterst und du mähst, und du hammerst und du spinnst, sag mein Volk, was du verdienst. Kling, klang, klingt der Hammer mit sein Gesang. Kling, klang, zerreißt die Ketten von Sklavenzwang. Who prepares your evening meal, and who cares what grief you feel? When you die, will someone mourn? To what purpose, tell me, were you born? Kling, klong, listen to the hammer song. Kling, klong, we'll break the yoke, boys, it won't be long. Mann von Arbeit aufgewacht und erkennt dein starke Macht. Wenn dein starke Hand noch will, stehen alle Räder still. Now awake, the end's in sight. See your power, feel your might. Were it not for your strong hand, not a wheel could turn in all the land. Kling, klong, listen to the hammer song. Kling, klong, we'll break the yoke, boys, it won't be long. Kling, klang, der Hammer mit sein Gesang. Kling, klang, zerreißt die Ketten von Sklavenzwang. C'était O Freedom et Zum Hammerl, deux chansons qui illustrent les combats qu'il a menés toute sa vie durant. S'il a milité pour des causes comme celle des Noirs américains, ou pour la liberté d'expression, ou l'amélioration du sort des moins favorisés, et bien d'autres choses encore, il y avait une cause qui lui tenait à cœur également, et c'est la mémoire de la Shoah. Mais pas d'une façon agressive ou géniarde. À l'instar de Simone Weil, dont je salue ici au passage avec émotion la mémoire, d'une façon constructive et ouverte. Théodore Bickel a quitté l'Autriche en 1938. En 2013, 75 ans plus tard, le gouvernement autrichien a invité Théodore Bickel pour la commémoration de la Nuit de Cristal. Il y est allé, et dans ce parlement où jamais n'avait résonné un seul mot de yiddish, il a d'abord chanté une chanson traditionnelle, Kinderjoren, qui sont les souvenirs d'enfance d'un vieil homme, pour dire combien il a aimé l'Autriche, qui lui a permis de grandir et d'apprendre et qui lui a laissé de beaux souvenirs. Il leur a dit que c'était une sorte de symbole. Pour eux, Autrichiens, le symbole de ce que leur pays était capable de surmonter toutes sortes de turpitudes. Et pour lui, Théodore Bickel, qui après 13 ans d'une enfance heureuse dans la vibrante ville de Vienne est devenu d'un seul coup objet de haine et d'opprobre,
C'était le symbole de ce que le mal et l'horreur ont tout envahi, oui, mais ensuite ont été chassés. Et que lui était toujours là. Puis à la fin, il a choisi de chanter le chant des partisans juifs. Sag nicht keinmal, als du gehst dem letzten Weg. Ne dis jamais que tu as pris ton dernier chemin. Il leur a dit que ce chant se chantait et s'écoutait debout. Et là, je vous traduis ses propres mots. Ils se sont tous levés, le chancelier, les hommes en uniforme, toutes ces femmes et tous ces hommes qui sont les enfants de ceux qui ont torturé mon peuple, et ils ont écouté ce chant symbolique, en yiddish, dans la maison du Parlement autrichien, debout et dans le respect. Fin de la citation. Mais ce n'était ni une vengeance, ni une leçon. Aussi il leur a dit, alors qu'ils étaient encore debout, « Il me reste une chose à faire. Je suis un Cohen, de par mon hérédité, et la fonction des Cohen de nos jours est de bénir la congrégation. Aussi je veux, en cette occasion exceptionnelle où vous avez choisi d'honorer la mémoire de mon peuple, bénir cette assemblée. » Et là il s'est enveloppé dans son talit et a prononcé le Birkat Kohanim. Il conclut ce passage en disant « Ils étaient médusés, et bien des yeux se remplirent de larmes, y compris les miens. » Et je vous propose d'entendre maintenant ce chant des partisans juifs qu'on chante souvent dans les synagogues d'Amérique du Nord au moment des grandes fêtes. Der Weg ist schwer, wir wissen, der Kampf nicht leicht, kein Spiel. A Partisan sein Leben legt in Schlacht vorm größten Freiheitsziel. PFPO, wir seinen do, mutig und reiste zum Schlacht. Partisaner noch heint gehen, schlagen dem Feind in dem Kampf an Arbeitermacht. Es seien fest die Glieder, gemuskelt in Stoll und in Blei. Wir gehen bloß auf Heim von einem Ghetto heraus, kedei morgen euch zu bringen die frei. Hey, hey, oh, wir seien do, mutige und reiste zum Schlacht. Partisaner noch heim gehen, schlagen dem Feind in dem Kampf an Arbeitermacht. Von Schwester, Brüder, wir schweren zu kämpfen bis wann? Mit Hitlers jeder Glied beputzt wird sein, die Waffen von Partisan. Hey, hey, oh, wir seien do, mutige und dreiste zum Schlacht. Partisaner noch heimgehen, schlagen dem Feind in den Kampf an Arbeitermacht. Hey, hey, oh, wir seien do, mutige und dreiste zum Schlacht. Partisaner noch heimgehen, schlagen dem Feind in den Kampf an Arbeitermacht. C'était le chant des partisans juifs, Sag nicht keinmal, als du gehst dem letzten Weg. À la fin de sa vie, Théodore Bickel était toujours plein de vie et d'espoir, et en 2006, il chantait encore cette chanson, In My Own Lifetime. In my own lifetime, I want to see the fighting cease. In my own lifetime, I want to see my sons enjoy the fruits of peace. While I'm still here, I want to know, beyond a doubt, that no one can lock us in or lock us out. We have climbed higher, much higher than I thought we'd climb.
It's a long journey, and even though the end's in sight, there's not much time. I want to know we haven't built on sand in my own lifetime. In my own lifetime, I want to see our efforts blessed. In my own lifetime, I want to see the walls come down and then I rest. This Moses wants to see the promised land. In my own lifetime. C'était In My Own Lifetime. Il semble que Théodore Bikel ait sereinement accepté le fait que tout cela aurait bientôt une fin. Et il a choisi de terminer ce très beau double album avec une chanson qu'il aurait sans doute pu écrire lui-même, mais qui est en fait de Phil Ochs. Elle s'intitule When I'm Gone, ou Quand je ne serai plus là. Nous allons l'entendre chanter par lui-même et s'accompagnant à la guitare comme d'habitude dans un enregistrement datant de 2014 où il l'interprète pour ses amis avec beaucoup d'humour à l'âge de 90 ans. La chanson dit « Quand je ne serai plus là, je ne chanterai pas de chansons. Je ne chanterai pas plus fort que les fusils. Je ne pourrai plus faire ma part. » et bien d'autres choses comme ça. « So, I guess I'll have to do it while I'm here. » En français, donc il faut que je le fasse tant que je suis là. One more song I have to offer you. You might want to sit. There's no place in this world where I belong when I'm gone, and I can't tell the right from the wrong when I'm gone, and you won't hear me singing any songs when I'm gone, so I guess I'll have to do it while I'm here. And I won't feel the flowing of the time when I'm gone. All the pleasures of love will not be mine when I'm gone. My pen won't write another line when I'm gone, so I guess I'll have to do it while I'm here. And I won't breathe the bracing air when I'm gone, and I can't even worry about my cares when I'm gone. Won't be asked to do my share when I'm gone, so I guess I'll have to do it while I'm here. I won't be running from the rain when I'm gone, and I can't even suffer from the pain when I'm gone. Can't say who's to praise and who's to blame when I'm gone, so I guess I'll have to do it while I'm here. Won't see the golden of the sun when I'm gone, and the evenings and the mornings will be one when I'm gone. Can't be singing louder than the guns when I'm gone, so I guess I'll have to do it while I'm here. All my days won't be dances of delight when I'm gone, and the sands will be shifting from my sight when I'm gone. Won't be asked to join the fight when I'm gone, so I guess I'll have to do it while I'm here. And I won't be laughing at their lie when I'm gone,
And I can't question what or when or why when I'm gone. Can't live proud enough to die when I'm gone. So I guess I'll have to do it while I'm here. There's no place in this world where I belong when I'm gone. And I can't tell the right from the wrong when I'm gone. And you won't hear me singing any songs when I'm gone. So I guess I'll have to do it. I promise I will do it. You know that I will do it while I'm here. Theodore Bikel. C'était When I'm Gone, dans un enregistrement privé où vous avez pu entendre les rires des amis de Theodore Bikel à certains passages. Je vous rappelle les références de ce très bel album. Theodore Bikel, While I'm Here, publié en 2016 par Red House Recordings. C'est un double album qui contient un CD de 16 extraits où il raconte ses mémoires et un deuxième CD de 17 enregistrements choisis avec lui de chansons importantes pour lui. C'est un enregistrement posthume, bien sûr, puisqu'il n'est paru qu'après sa mort, mais il a été préparé while he was here, quand il était encore parmi nous. Je veux vous rappeler aussi que le festival Nuit d'Afrique commence ce mardi 11 juillet au quartier des spectacles de Montréal. Plus de 700 artistes de 34 pays vous donnent rendez-vous du 11 au 23 juillet 2017 pour 145 concerts et activités diverses sur les scènes intérieures et extérieures pendant les 13 jours du festival. Je vous en parlerai plus la semaine prochaine, car à partir du 18 juillet et jusqu'au 23, comme par magie, le parterre du quartier des spectacles se transformera en village des Nuits d'Afrique, un lieu de rassemblement des paysans et festif. C'est un événement à ne pas manquer. Nuit d'Afrique est un festival qui, depuis 31 ans, allie l'excellence et la convivialité dans un esprit chaleureux qui leur est propre. Vous m'y rencontrerez souvent quand vous irez. C'est avec émotion et gratitude pour ce monsieur Theodore Bikel que je conclus cette émission et je vous dis à la semaine prochaine. CJRS vous a présenté La culture juive en santé avec Hélène Engel.